Сургутнефтегаз ПАУ биһиэхэ улахан үчүгэй көмөнү оҥорор. Эдэр специалистэри аһаҥа кэлбит, үлэлии кэлбит эдэр дьоннору, эдэр ыччаттары манна олохсуйан хаалалларыгар курдук биһиэхэ подъемный диэн бар. Мин бастаан 2019 сылга көһөн кэлбитим Ленскэй куоракка Майаттан. Онно бастаан көһөн кэлэрбитигэр туох бар программаны еще баайтык хубу курдук диэн кэпсээн биэрбиттэрэ. Илиибиттэн тутан бараннар администрация диэки дьииптэрэ. Онно оллаана, ча блин, короче, ходатайство түһэрэбит, профсоюзтан эмиэ ходатайство түһэрэбит, хыл аҥаранан сразу квартира бар буолар диэтилэр, подъемный биэрэбит диэтилэр. Ча ол үөрүүнү-көтүүнү кытта еще ылан көрсөөстүлэр. Көһөн кэлэрбэр дьэ нырыкастыммытым, айылҕатын даҕаны, дьонун эргэтин даҕаны диэбит курдук. Эдэр ыччат кэлэрин туһугар биһиэхэ улахан күүстээх үлэ ыытылла турар. Ол бу просто биир ол хаччынан эрэ буолбакка, оннук условия оҥороллор. Дьиэ бар буолуохтаах эдэр ыччакка, эдэр ыччакка интернет бар буолуохтаах эбэһэтилинэ уонна ити хас биирдии дэриэбинэҕэ интернет, түргэн интернет оптоволоконно киирэн турар билигин. Ол таһынан газ киирэ турар билигин нэһилиэктэргэ.